Мәскәүдә яшәп, балаларым башҡорт телен өйрәнмәй, яҡшылап белмәй үҫер микән тип, йыш ҡына бушына инем. 2 йыл элек Мәскәүдә балалар өсөн башҡорт теле дәрестәре башланыу тураһында ишеттем. Шул ваҡыттан алып, балаларымды ошо дәрестәргә йөрөтәм. Ә балалар башҡортса өйрәнгән арала, ата-әсәләргә иҫке төрки яҙмаһын өйрәнергә тәҡдим иттеләр. Шуға балалар уҡыған арала мин дә тик ултырмайым, ә ошо курстарҙа ваҡытты файҙалы итеп үткәрәм. Беҙ уҡый яҙа ғына түгел, боронғо һүҙҙәрҙең мәғәнәһен дә аңларға өйрәнәбеҙ. Үҙ илебеҙҙең, республикабыҙҙың хәҙерге башҡорт теле яҙмаһының килеп сығыуы тарихын төптәнерәк белә башланыҡ. Дәрестәр бик ҡыҙыҡлы үтә, дуҫтарса йылы атмосфера тыуа, хатта ваҡыт үткәнен һиҙмәй ҙә ҡалам. Ошондай проекттарҙы ойоштороусыларға мин бик рәхмәтлемен. Уларға уңыштар һәм артабан да проекттарының үҫеүен теләйем.